Ho, ho, ho. Helo I bawb yn Sir Pen y Bont ar Ogwr. Da ni gyd yn brysur yma yn y gogledd yn paratoi munud ola ar gyfer y Nadolig fory. Dwi'n gobeithio bod chi'n edrych ymlaen a wedi bod yn blantos bach da, a cofiwch adael bach o fynd peis a moron allan I ni heno ma ynde. Reit, dwi am ddarllen stori I chi wan. Gwynfor y Wlithen a Achubodd y Nadolig. Noswyl y Nadolig oedd hi, roedd Gwynfor yn llawn cyffro. Roedd wedi hongian ei hosan ac roedd hyd yn oed wedi gadael rhywbeth bach I geirw Siôn Corn I fyta. Fel da chi'n mynd I wneud heno ma ynde gobeithio. Yn y cyfamser, fri yn yr awyr, dyma Siôn Corn yn tisian. Achw! A heb yn wybod iddo, cwympodd sach oddi ar ei slaid. Swatiodd Gwynfor yn ei wely bach clud. Ydw, dwi wedi bod yn Wlithen fach dda, meddyliodd Gwynfor. Ac wrth iddo gael lygad, dyma... Ergyd! Hawyr bach, meddyliodd Gwynfor. Wyddwn I ddim fy mod I wedi bod cystal â hynny. Diolch, Siôn Corn. I mewn a Gwynfor yn syth I ganol y sach. Roedd papur lapio dros pob man. Ond beth yw'r label hwn, holodd Gwynfor? Mae'r sgwter I Miriam, darllenodd. Mae'r gitar I Jack. Ac mae'r bel droed I Olwen. O na, beth rydw I wedi wneud? Does dim un o'r anrhegion hyn I mi. Bydd Jack, Miriam ac Olwen yn dihuno bore fory ac yn meddwl bod Siôn Corn wedi anghofio amdanyn nhw. Gwell I mi fynd ar rhain I blant teulu gwylym ar frys. Ond roedd trewinglyd yn bell iawn I ffwrdd. Sut gallai Gwynfor fynd ar holl anrhegion yno? A dyna pryd y cafodd syniad. Gwthio wrth yr arwydd i'r llawr. Gwych i'r dim, meddyliodd Gwynfor. Yna aeth ati I gasglu'r holl bethau eraill roedd ei hangen arno. Roedd wrthi'n brysur fel lladd nadroedd. Dyna ni. Nawr roedd angen lapio'r anrhegion eto. Ond sut? Doedd gan Gwynfor ddim tap glidiog, ond drwy lwc, does dim angen tap glidiog ar wythod. Ar ôl llithro nôl ac ymlaen, roedd yr anrhegion yn barod. Ffiw! Nawr, roedd hi'n bryd rhoi ei gynllun ar waith. Hei falwod galwodd, mae angen eich help chi arnau. Mae angen I ni fynd ar anrhegion hyn at blant teulu gwylym neu byddai Nadolig wedi cael ei ddifetha. Ond Gwynfor, meddai'r malwod, wedi drysu braidd, sut gnawn ni hynny? Fel hyn, meddai Gwynfor. Dewch o'na. Wii! Clatch! O'r diwedd, cyrhaeddon nhw rhif 11, lôn lithrig. Gwynfor, meddai un o'r malwod. Sut gyrhaeddid i'r simdda? Na fi ddim, atebodd Gwynfor. Dwi'n mynd I ddefnyddio fflap y gath. Dyma Gwynfor yn gwthio ac yn hwpo, nes i'r anreg olaf fynd I fewn yn ddiogel. Brysia Gwynfor, gwedodd y malwod. Mae'r plant yn dod. Roedd angen I Gwynfor guddio, ond ble? I'r dim. Roedd Gwynfor wrth ei fodd yn cael bod yn addurn, ac byddai neb byth yn dod I wybod bod Wlithen wedi achub y Nadolig. Felly cofiwch blantos, I adael bach o fynd peis a moron allan heno ma, a fynd I gysgu'n gynnar, a peidio deffro mam a dad rhy gynnar bore fory, a dwi'n mynd I fod yn gobeithio Nadolig Llawen iawn I chi gyd, a blwyddyn newydd dda. Ho, ho, ho! Hwyl fawr!